President, léif Famill vum President Lucien Weiler, léif Kolleegen aus der Chamber an aus der Regierung, datt ech haut hei als Regierungschef stinn, hunn ech zu engem net onwesentlechen Deel dem Lucien Weiler och ze verdanken. Wéi ech mat 30 Joer an dëst Haus gewielt gi sinn, war de Lucien Weiler ee vun deenen, dee mech am meeschten ënnerstëtzt huet, fir déi Aarbechte konnten ze maachen, déi zu menger politescher Entwécklung a Carrière geféiert hunn. Dat war op éischt fir d'éischt d'Verfassungsgeriicht. De Lucien Weiler war, wéi de Chamberpresident virdru gesot huet, en unerkanntene Jurist. Hie war deen, dee sech ëm d'Institutioune bekëmmert huet. An hien huet mir d'Chance ginn, de Lead ze huelen an deem Dossier vun der Grënnung vun engem Verfassungsgeriicht zu Lëtzebuerg. An en huet kuerz dono, an dat ass dat zweete Kéier, wou e mech extrem ënnerstëtzt huet, war, wéi ech konnt 1997, war ech also eréischt 3 Joer an der Chamber, Budgetsrapporter ginn. A rëm eng Kéier huet hie gesot, Firwat soll een engem Jonken net déi Chance ginn? Well et souzen der vill do, déi dat och gäre gi wären. An dat ass eng Lektioun, déi ech vum Lucien Weiler mat Dankbarkeet mat op de ganze Wee vu engem Liewe geholl huet, datt een ëmmer erëm, onofhängeg vum Alter, soll grad de Leiden eng Chance ginn, wa se op der richteger Plaz um richtege Moment mat Ideeë wëlle virukommen. An duerfir, mengen ech, ass et fir mech natierlech e Moment vu grousser Trauregkeet, mee och vu grousser Dankbarkeet, och als Persoun, dat kënnen hei ze soen. Ech hu vum Lucien Weiler och säi Sënn vum Konsensus ëmmer héich appréciéiert. Konsensus an der Fraktioun, an dat ass souwuel vum Fraktiounspresident wéi vum Chamberpresident mentionnéiert ginn, Hien huet net de Sträit gesicht, mee en huet bei all deene Sujete versicht, d'Leit zesummenzebréngen. A wéi e Chamberpresident war, muss ech och soen, datt en d'Regierung ëmmer respektvoll behandelt huet. En huet d'Roll vum Parlament natierlech affirméiert, mee en huet och gekuckt, datt d'Regierung an deem parlamentareschen Debat, an dem institutionellen Zesummespill ging mat Respekt an an där néideger Relatioun tëscht den Institutioune ging behandelt ginn. Et sinn awer nach Saachen, déi mech frappéiert hunn. De Lucien Weiler war e bekannten Affekot an en huet mer oft gesot, wou ech als Affekot méi am Gesellschaftsrecht ënnerwee war, huet e mer gesot, ech maache Familljerecht virun allem oder ënnert anerem. An en huet mer dann Situatiounen erkläert vu Leit, déi eng Lektioun fir d'Liewe fir hie waren, mee en huet déi matbruet an de politeschen Débat. A wa virdru gesot ginn ass, datt en notamment an der Reform vum Scheedungsrecht e ganz wesentleche Roll gespillt huet an enger Zäit, wou ech als Justizminister war, da kann ech soen, dat waren Erfahrunge vum Terrain, An ech mengen, dat ass eng wichteg Lektioun och, datt wa mir hei stinn als Politiker, datt mer net an enger Bulle just liewen, mee datt mer dat, wat mer um Terrain erliewen, an am Fall vum Lucien Weiler als e bekanntenen Affekot, deen déi Saache matbruet huet an d'Gesetzgebung, datt dat eng Beräicherung war fir eis alleguerten. An och duerfir si mer em dankbar. E war awer och e stuere Vertrieder vum Norden, well wéi mer ee Moment iwwerluet haten, ob mer net gingen ee Bezierk an der Justiz maachen, well mer an engem klenge Land vläicht net zwee Arrondissements judiciaires bräichten, kann ech Iech soen, datt ech op eng ganz staark Resistenz vum Lucien Weiler gestouss sinn, dee gesot huet, Dat loosse mir zu Dikrech, dat loosse mir am Norden net zou. An ech muss soen, och deen Asaz fir dee Bezierk, wou en hierkomm ass, dat war eppes, wat mech impressionéiert huet. An d'Resultat ass, datt et nach haut zwee Bezierksgeriichter ginn an datt den Arrondissement judiciaire am Norden equivalent zu deem vum Zentrum weiderhin existéiert. No bäi de Mënschen, Asaz fir déi Regioun, wou en hierkomm ass, déi Mënschlechkeet, dee Konsensus, déi Ënnerstëtzung fir déi Jonk, et war villes an deem räiche Liewen als Politiker, mä och als Mënsch, wat ech beim Lucien Weiler. gesinn hunn. An dat hunn och aner Kollege vu mir an der Regierung an an der Politik erlieft. An duerfir géing ech haut gären och am Numm vun der ganzer Regierung soen, datt de Lucien Weiler eng en exemplareschten Asaz fir d'Allgemengheet, fir eist Land an deenen 30 Joer vun senger Carrière hei an der Chamber an och an der Lokalpolitik hat. Et ass e Moment vu grousser Trauregkeet a mir denken u seng Famill, seng Fra, seng Kanner, eise Kolleeg de Charel, dee mer hei op eiser Bänk, mat deem mer eis Bänken hei deelen. Mee et ass och e Moment vun Dankbarkeet a vu Lektiounen, déi ee muss mathuelen an deem politesche Liewen, wat mer all Dag hei zesummen deelen, wou eis Aufgab ass, dat Bescht fir eist Land ze wëllen. De Lucien Weiler huet dat Bescht fir eist Land gewollt an duerfir vernäipe mer eis am Numm vun der Regierung virun sengem Liewenswierk, virun senger Persoun. Merci Luss, du hues et gutt gemaach.